Umugaka uyu ko twanyora nera twamenye nera ngakintana twanyora nera abana batatu omuro babere sinyaruka namenye ikenga kitugahitana nere nkagenda sirali keronse linkaenda sirali namenye sirali myaka itari meke abana nasomiri oyo mo form 2 yo ndi form 3 abana bakinire inyaruka nebwata abana batatu umumura nabwata abana baganteina tutira ni seitu nkaira nari tukori alenge chuma ngende keliya chuma mugaka gacha igoro chinse isa tucyamami tango maneti tukwane tikene no gukwana twakwana neti ndeisika urioka akarina pikipiki akagenda akerere nakurwa se pikipiki agacha na goswa nyumba na nchende isiko kumbo chiri na petrol agacha agansambire bintu bye chibesa chinyinge ngo kwana bali na abantu mu muroye no bali na Nairobi ekera tabu atikendo mwana ngakire simama tata no tora tokora chibando tokosamba tata no tora twaro sigendagira tokori akarua agantebi nkonya besanye kobwate nkamutomere libuna misini ngani mbwate shita njenga mutomere besa umuntu gasabina bokomo ole nere mka litukeri monka mutaina mutomere nkamutanyi tukeri monka nyorore nje na ikire manga kyagera abana ngo sumbu abale mbachoko aye inchwe Chirende bane gaikero mwana kanga chibesa nkaimukie gari pika bwe egari engima 1015 ngabeke bintu byonse bibake bya abana byonse pinkareta igansa mbirete bintu bitabwati omubaro ebinge igonde munande igatimbwati none yanga timbwati none suri timbwati kende igaki nkonye igona ara irisiko na abana bashikoro nambaka bana isikoro Vya mwana musakibwa mangana inchangoro ku Moses ongeli misati eli tali manyakanete makendo iwondo mutuleti wike nyoro kya moneke ase nyumba ya sambetwe boigo oyo gosambe nyumba gari mu muru minto isenero monne tata no mokase ise bono mu muru yo minto igo nanyo re reporting a moka muru mwabo baeta inenere konyorenge gaiga onganyire lakini bono ikira sabana baganiri koira na sobo egaikira sinanya rito musubati yo chire kulengana muna babangete na abana buna bagukwana na ise nkamukanta agaso nyomba konyo mukungu wagajite nyomba no mwao ekagera agaswa mumuru mwabo ndagacha akamote ya beke bintu nyomba oyo gocha tukwane guikira ga bubone karo twaje tenga umusubati yoso nyomba umungwano bunajete twakwane tene ko Nairobi agande byo gocha tugamba mangana ayo bono cheko chakonyora kindi mwana nyumba ya sambirwe nguji kumyoko chakanyo besi ale petrol ya ile karansi bono musubati una balesi ko tabu atikenda gukwana tabu atikenda gutumia chisuri ya debintale tene gali ekanta yos pie de nyumba bono serikali moranje motokonya geka na ntuntu konyara ama abinde bye twabierere serikali umungwano yekeraje tebuna sambite nyumba taige tikunganya tukwana nere gata mete paka bono tinda amanya sale mbununu kunya kumokora bana igwete ngaraje tikoroka no mujige tokonia marua agatama kuruona bono mambira igule ngali ni insani yange kaga ogenda bona saga nda tumatisi na Nairobi ira nagochia gusenga yagenda ekana no sara into manyiti tenere igona igeti report ya station ya Nyatieko kaleta basigari bakapima bakaligere bakagachipicha naende bakatuma abandi kuri DCI budget abana bakapima bakakora mbono tera ni report yo chioro boigo musakibwa mangana media na ero chire kuligereria amaene ngangi kiambe tase kenyokia Answer.